Kidam tang teleponi phain kore sir kebarni ani kang sa por phai ke thomra chitim apor malom dipu dilai ka cheleng atowar rong plim plam archim school a thengno adu ke cake along bike la pen suifa car ka chitonga jok bike ke vek abang aringa hu ke sonang Bang Solong bike Splendor registration number NL07EB1328 Dipuanat Kidam Bom Lapen Maruti Swift Desire registration number AS09D9135 Rong Plim Plamanat Kipang no Kidam Bom Hutsi Hin Hinang Bong Kachetong Pon Pusi Birta Long Pon Halapu Manja Police Asaiki Pen Nang Kepachini Dunki Bike Vegabang Moti Kumar Aking Kachinglok Dolo Lapena Pika Chet Habduna Bangta Aringa Hu Solo Tong sekot pen ambulance aphan hangsi DMCA chalong an pondo labang hinita dimapura sorpusi pang thek ponlo kadu kawya sai manja raikom sai khipensi chepari ding ponlo halapu ronga sor pen nangke pachini donke kedam tangta labang so adim towara du ke kek pika joini kachingkoi aphong do olo lapen bang hini aphai an apranta kedam nangta dolo puta nang pachini dun dilai pen bijoy rongpi karbiang long lai